Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdhalus salati wa atammut taslim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, para alim ulama, para sepuh, para rawuh sedaya ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Muji syukur dumateng Allah, alhamdulillah injing niki tasih dipun paringi sehat wal afiat. Saged nglempak jihad pagi, pengajian ahad pagi, mugia tansah diparingi ilmu ingkang manfaat, barokah, maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Shalawat ugi salam mugia tetep katura kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi pemimpin umat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Haddatsana Ismail, halaman 320, hadis nomor 5144, nisor dhewe niku. Pun kepanggih nggih. Haddatsana Ismailu ibnu Abdillah qala haddatsani akhi an Sulaiman an Yahya bin Sa'id an Umrah binti Abdirrahman an Aisyata radhiyallahu anha, saking mbok Nyai Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa mbok Nyai Aisyah, ad-dhaghiyatu utawi daging kurban iku kuna ana sapa kita iku numalihu nguyai. Sapa kita minhu saking dhaghiyah, panakdamu mongko nyuguhaken sapa kita bihi kelawan dhaghiyah atau daging kurban ilan nabiyyi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati ana tanah Madinah. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, la takulu aja mangan sira kabeh illa salasata ayamin kejaba 3 dina. Walaisat lan ora ana apa perintah la takulu iku bi azimatin wajib. Walakin tetapi ne aroda ngarepake sapa Kanjeng Nabi ayut ima ing yen to aweh mangan sapa Kanjeng Nabi minhu saking lahem, minggu saking daging. Wallahu a'lam. Mbok Nyai Aisyah nerangaken, kami pernah membuat dendeng. Jadi daging diuyahi terus mangkon dipeme, ngoten lho. Nek sakniki ngarani napa? Gawe dendeng. Nek tiyang bingen kathah ngoten niku. Soale mboten enten kulkas. Zaman sakniki kepingin awet dilebetaken kulkas. Minggu kulkas ini kebek daging kurban. Lah apa dek kok kebak daging kurban? Iya Mas, engko lek ana dibaan cek penak jare ngono.
Kadek tuku daging. Nah, zaman dulu cara mengawetkan daging ya dipakai dendeng, diuyai terus dipe. Nah, ngoten. Kapan saja diperlukan tinggal menggoreng, tapi dagingnya ini mboten bosok, jadi saged awet. Zaman dulu kami pernah membuat dendeng, kata Aisyah. Lalu kemudian kami suguhkan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ada di Madinah. Kata Rasulullah, janganlah makan daging kurban kecuali 3 hari. Artinya kemarin sudah saya terangkan di awal-awal itu tidak boleh menyimpan, karena yang kurban sedikit sedangkan yang harus diberi daging itu banyak. Supaya semua kebagian maka tidak boleh menyimpan. Zaman dulu begitu. Lalu setelah itu banyak umat Islam yang berkorban. Yang korban banyak, yang dikasih daging kurban sedikit. Nah, sehingga Rasulullah membolehkan menyimpan. Kata Aisyah, perintah tidak boleh makan daging kurban kecuali 3 hari ya, itu adalah walaisat bi'azimah, perintah tidak wajib. Jadi perintah niku enten sing wajib, enten sing sunnah. Perintah tidak wajib. Tetapi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam perintahkan supaya tidak makan daging kecuali 3 hari saja, ingin memberi makan orang lain yang tidak kebagian daging supaya kebagian daging. Wallahu a'lam. Jadi niki nerusaken sing minggu kala wingi dipun ceritaken tidak boleh menyimpan daging kurban. Terus tahun berikutnya sahabat tanglet, apakah tahun ini masih tidak boleh menyimpan daging kurban? Kata Rasulullah boleh, karena yang kemarin itu tahun kepahilan, tahun paceklik, yang kurban sedikit, sedangkan orang-orang menginginkan daging. Jadi nggak boleh disimpan. Sekarang dagingnya banyak, kabeh wis keturaan, malah ora didum daging, malah didum wedhus kok, njupuk wedhus siji ngoten ae. Nggih. Kan enten hadis kalau winginane ya. Buat dum daging ngono, didum wedusan siji. Kapan kiten-kiten nggih kepodang niki, adum sapi siji ngoten. Ngenteni khatam Bukhari. Nggih, niki ya ngoten lah, hukum Islam niku ngoten bertahap. Jadi sesuai dengan kondisi, situasi dan kondisi. Haddatsana Khibbanu ibnu Musa akhbarana Abdullah qala akhbarani Yunus Aniz Zuhri qala haddatsani Abu Ubaid Maula ibni Azhar annahu syahidal id, setuhune Abu Ubaid iku syahidan nyekseni sapa Abu Ubaid al-ida ing riyaya yaumal adha ing dalem dinane riyaya adha ma'a Umar ibnil Khattab sertane Umar ibnil Khattab radhiyallahu an. Fa shalla mongko salat sapa Umar qoblal khutbati ing dalem sakjroning khutbah. Summa khotobanuli khutbah sapa Umar annasa ing menungso. Faqala mongko ngendika sapa Umar, ya ayuhan nas, eling-eling menungso, inna Rasulullah, setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
iku qad naha temen-temen wis nyegah sapa Kanjeng Nabi kum ing sira kabeh an siyami hadainil idaini saking poso iki dina riyaya loro. Amma ahaduhuma anapun salah sijine idaini iku fayaumu fitrikum dina riyaya Idul Fitri min siyamikum saking poso ira kabeh. Wa ammal akharu anapun kang liya iku fayaumun dina takuluna kang mangan sira kabeh min nuskikum saking kurban ira kabeh. Jadi Umar ketika hari raya itu berkhutbah. Katanya ayuhanas he menungso. He wong-wong, sesungguhnya Rasulullah SAW mengharamkan puasa 2 hari raya. Jadi lek dina riyaya iku poso hukume haram. Nahane ten mriki niku naha mencegah melarang larangan haram. Idul Fitri kok poso gak oleh nggih Bu. Idul Adha kok poso niku mboten angsal. Kudu ora poso. Dalam setahun yang haram puasa itu 5 hari. 1 Idul Fitri, 2 Idul Adha, 3 hari Tasyrik. 3 hari Tasyrik. Jadi tanggal 11 Dzulhijjah, tanggal 12 Dzulhijjah dan tanggal 13. Jadi 5 hari tersebut diharamkan puasa. Selain 5 hari tersebut diharamkan. Selain 5 hari tersebut boleh berpuasa. Sampeyan poso mendino mboten napa-napa. Asal mboten poso wisol. Poso wisol gak usah sahur, gak usah buka. Niku sing mboten angsal. Paham nggih Bu? Kula kepengin tirakat awak kula cek langsing Ustaz. Aku kepengin poso bendino angsal. Nggih. Nggih tetep buka, tetep sahur. Tiap hari puasa boleh asal mboten nepaki dina riyaya. Ngeten lho. Nek Idul Fitri, Idul Adha 3 hari Tasyrik itu yang diharamkan puasa. Kata Sayyidina Umar, apa alasannya kalau hari raya Idul Fitri fayaumu fitrikum min siyamikum itu adalah hari mengakhiri dari puasa Ramadan. Mari poso saulan, fitri kudu mboten poso. Laleke dina riyaya Adha fayaumun takuluna min nuskikum, hari makan daging. Dina riyaya gak oleh poso. Lah engko lek poso kabeh sapa sing mangan daging kurban. Mangan daging kurban, mblenger daging ya sampean gawe pentol. Mblenger pentol nggih sampean gawe rolade. Mblenger nggih sampean gawe gudeg. Isone mboten mblenger ya napa anjene. Gak oleh poso kudu mangan. Kala ngendika sapa Abu Ubaid summa syahidun nuli nyekseni sapa ingsun al-ida ing riyaya ma'a Utsman sertane Utsman bin Affan. Fakana mongko ana apa dalika mengkono riyaya iku yaumal Jum'ati pas dina Jumat. Fa shalla mongko salat sapa Utsman qoblal khutbati ing dalem sadurunge khutbah. Kala ngendika sapa Abu Ubaidin summa syahidtu nuli nyekseni sapa ingsun al-ida ing riyaya ma Utsman. Faqala ya ayuhan nas summa khotabanu li khutbah sapa Utsman. Faqala mongko ngendika sapa Utsman ayuhan nas
He wong-wong, he menungso. Inna hadza setune iki dina iku yaumun dina qad ijtama'a teman-teman wis kumpul lakum kedue ira kabeh fi ing dalem dina apa idani riyaya loro. Sedina kumpul riyaya loro. Lah ya apa? Iya soale dina Jumat. Dina Idul Adha riyaya dina Jumat iya jare Kanjeng Nabi al Jum'atu Idul Fuqara wal Masakin. Dina riyayane wong gak duwe. Ya hajjul fuqara wal masakin ya dina hajine wong sing gak duwe. Dadi kumpul riyaya loro. Faman mongko utawi sapane wongku ahabba demen sapa won ayang tadira ing yen to ngenteni sapa man al jum'ata ing Jumat min ahlil awali saking penduduk luar kota. Awali maknane sekitar yakni luar kota di sekitar Madinah tapi ado fal yang tadir mongko becik ngentenono sapa wong waman utawi sapane wong iku ahabba demen sapa man ayar jia ing yen to bali sapa man faqat adzintu mongko teman-teman wis ngidinaken sapa ingsun lau maring wong. Nah, jadi kata Utsman, hai wong-wong sakniki pas dina riyaya iki dina Jumat. Sinten tiyange sing mari riyaya kepingin Jumatan, ngenteni Jumatan, monggo. Lah sinten tiyange sing riyaya terus mulih faqat adintu sungguh sudah saya izinkan boleh tidak Jumatan, sholat duhur mawon ten griya. Niki enten hadis ngoten. Nggih. Dadi menjadi permasalahan kalau pas hari rayanya itu hari Jumat, apakah boleh meninggalkan Jumatan? Ini menjadi permasalahan. Mbuh iku riyaya Idul Fitri, mbuh iku riyaya Idul Adha, berarti kumpul 2 hari raya. Kalau sudah melakukan hari raya, apakah boleh meninggalkan Jumatan? Ini sempat ramai juga di medsos. Baik, saya jawab. Nah, menurut 3 madhab, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, tetap wajib Jumatan. Nah, jadi kita ini kan Syafi'i, jadi tetap wajib Jumatan. 3 madhab mewajibkan Jumatan walaupun bersamaan dengan hari raya, yaitu madhab Syafi'i, madhab Maliki, dan madhab Hanafi. Tentu niki kangge tiyang jaler karena Jumatan niku tiyang jaler. Hanya saja diberi rukhsah, diberi kemurahan ya. Orang yang rumahnya jauh dari masjid ya, untuk kembali ke masjid itu sengko ya, diberi kemurahan boleh tidak Jumatan sebagaimana hadis Sayyidina Utsman ini. Sedangkan madhab Hambali, Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal yang dianut di Saudi sana, itu mengatakan tidak wajib Jumatan karena bersamaan dengan hari raya. Nah, terus golongane wong sing ngaji-ngaji nang Saudi, kuliah-kuliah nang Saudi, golongane tiang-tiang Wahabi, nah, sing muli nang Indonesia berfatwa, Dadi lek wis dina riyaya gak atik Jumatan. Dadi lek wis dina riyaya gak atik Jumatan. Akhirnya ramailah
permasalahan ini di medsos dadi rame. Kali Jumatan wong riyo, kali Jumatan wong riyo. Nah, maka kita harus mendudukkan dengan benar. Jadi menurut madhab Syafi'i, madhab Maliki, madhab Hanafi tetap wajib Jumatan. Kecuali orang yang rumahnya jauh dari masjid, mau ke masjid Sengko, Soro, karena tadi sudah ke masjid, ya, maka diperbolehkan ada rukhsah tidak Jumatan. Adapun yang mengatakan meskipun rumahnya dekat masjid enggak wajib Jumatan karena hari raya itu mengikuti madhab Hambali itu Imam Ahmad bin Hambal. Ngoten lho. Jadi kalau sampeyan cek mboten campur. Maksudnya kok iki perkataan atau fatwa iki campur kebyahuyah ya apa sih? Ono sing Jumatan, ono sing ora cuma. Loh, kalau kita ini sudah meyakini dengan Imam Syafi'i, mengikuti madhab Syafi'i, nggih melo tetap Jumatan. Kecuali sewengko sampean omahe adoh mangisuk wis nang masjid, saiki nang masjid maneh wong biyen niku melewaku. Nggih. Melewampat yang singen niku nggih. Ana sing sak jam, ana sing rong jam, ana sing 3 jam. Kait dugi masjid. Saniki nggo motor ae. Lho enak ya. Nggo sepeda. 10 menit wis dugi Mas yo omahe adoh. Nggih. Lho bingen niku masyaallah. Tawabe. Ana sahabat sing wafat gak jamaah subuh ditakokno karo jenengan, "Ndi omahe?" Diparani niku 3 jam. Jam 09.00 lho kae teko. Ten Saudi kan jam 6 nikune subuhe. Nah, jam 09.00 lho kae teko omahe. Ya Allah. Lho ngoten. Bagi orang yang seperti itu diperbolehkan tidak Jumatan. Tapi nek omahe cedhek ae masa gak Jumatan? Kita tetap menurut madhab Syafi'i, madhab Maliki, madhab Hanafi tetap wajib Jumatan. Nah, Jumat itu Masya Allah fadilahnya ageng derek. Fadilahnya ageng ini kalau betaken kitab judulnya Khosaisul Ummatil Muhammadiyah, keistimewaan umat Nabi Muhammad. Niki karangane Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Mekah mriko. Mriki bahas tentang fadilah Jumat tok niku. Mulai halaman 95 nggih sampai 100 pinten iki ya. Sampai 106. Pinten niku? 95 sampai 106, 9 lembar. Bahas tentang keutamaan Jumat tok niku. Kok ditinggal ya weman. Kula wacaken titik mawon sampeyan cek semerap. Faminha takfiruha lidzunub. Di antara fadilahnya sholat Jumat dan hari Jumat adalah menghapuskan dosa-dosa. Anten hadis man tawaddo'a fa ahsanal wudu'a summa atal jum'ata fastama'a wa ansota ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa ziyadatu salasati ayyam. Barang siapa berwudu, wudunya baik, kemudian datang ke Jumatan mendengarkan khutbah, diampuni dosanya antara Jumat itu dan Jumat yang lain ditambah 3 hari. Dosane 10 dina di sepuro. Kula sampean Jumatan. Lek ben minggu Jumatan, setiap minggu sekali Jumatan. Berarti yo dosa kula entek di sepuro terus. Sik turah 10 dina. Sik turah 3 dina. Ah, nek terus turah 3 dina dosaku sepuroanku, dosaku mek seminggu. Sepuroanku iku turah 3 dina. Oh. Sik turah sampean sik menang. Ngoten lho. Ngen sik turah ae engko tangga-tanggane kebagian berkah ngono. Sik turah tak kena tanggoku ae, tanggoku cek melok di sepuro pisan.
Wa minha anna sholatal jum'ati tudhi'u thoriq li ahliya yaumal qiyamah. Di antara keutamaannya sholat Jumat itu akan menerangi jalan kita nanti di hari kiamat. Jadi wong-wong padha peteng sampean padang. Sing gelem Jumatan. Wa minha anna darajat as-shawab tatafawatu bihasbit tabkir. Sesungguhnya derajat pahala Jumatan berbeda dilihat dari pagi-paginya. Nanten hadis temriki man roha fi saatil ula, datang rombongan pertama faka'annama qarraba badanatan, maka seakan-akan berkorban onta. Jadi mboten siji wong, tapi yang datang di awal-awal. Yang datang di fase kedua, waktu yang kedua, faka'annama qarraba baqaratan, seakan-akan korban sapi. Jadi berangkatnya rada isuk kula sampean oleh ganjaran korban sapi. Aku gak iso korban rek, ket biyen ra iso tuku sapi, tak budal Jumatan ae sing rada isuk. Oleh ganjaran korban sapi. Wa man roha fi saati salisa, siapa yang datang di jam yang ketiga, maknanya bukan hanya orang ketiga, bukan, tapi orang yang dianggap rombongan ketiga. Faka'annama qarraba kabsan, seakan-akan kurban kambing yang besar, akron, yang ada sungunya. Waman roha fi saati rabi'ah, rombongan yang datang keempat seakan-akan kurban ayam jago. Jono maneh yang datang waktu yang kelima faka'annama qarraba baidotan, seakan-akan sedekah telur ndok. Lah niki. Lah lek tekone wis keri Ustaz. Sembayange wis Allahu Akbar. Ya mboten oleh petik utawa ndok, teleke petik. Soale napa? Fa idza kharajal imam hadaratil malaikatu yastami'una dzikra. Kalau imam sudah keluar, yakni keluar dari rumah masuk masjid, munggah mimbar, nek imame wis munggah mimbar, maka malaikat ikut hadir di situ mendengarkan khutbah. Insyaallah. Nih, rawahu Syaikhoni, hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Sahih hadisnya. Masya Allah. Niki termasuk keutamaannya Jumat dan sholat Jumat. Di antaranya hari Jumat itu ada waktu yang mustajabah. Ya. Kula panjenengan dikengken ya napa niku? Ngake-ngakenon donga. Keranten anna fi yaumil jum'ati sa'ah hiya afdalu sa'atiha wa fihal ijabah. Sesungguhnya di hari Jumat itu ada satu waktu yang paling afdol. Kalau kula panjenengan niki gelem donga mesti dijabahi. Iki enten hadise ngoten. Cuma ulama berbeda pendapat kapan waktu itu. Ngoten. Ana sing mengatakan ya ma baina ayatisal imam. Itu antara dua khutbah. Ada yang mengatakan begitu. Mangkane wong lek khutbah imame lungguh padha ndonga kabeh. Ana yang mengatakan waktu mustajabnya itu. Ada yang mengatakan hina tuqamu sholatil jum'ah ilal insiraf, mulai sholat dilaksanakan sampai buyar sholat. Jadi mari sholat isik termasuk sampai buyaran, ini termasuk waktu yang mustajabah. Ada yang mengatakan ba'da sholatil asri,
Waktu ijabah itu setelah sholat asar. Makanya diriwayatkan itu Siti Fatimah kalau habis asar sholat waktu Jumat itu doa terus sampai maghrib. Nah, jadi ada pembantu yang disuruh lihatlah apakah matahari sudah tenggelam, apakah matahari sudah. Selama mataharinya belum tenggelam, beliau berdoa terus. Ada riwayat ngoten. Ini termasuk keutamaan di hari Jumat. Nah, ini masih banyak sekali tadi. Pung 9 lembar ini. Nah, niki lek kula waca kabeh, gak sida maca Bukhari lah. Gak sida khatam kok mbeleh sapi, Bah. Niku makanya menurut Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, walaupun terjadi 2 hari raya, yakni hari raya Jumat dan hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, tetap wajib melaksanakan sholat Jumat. Alasannya karena perintah sholat Jumat itu jelas di dalam Al-Quran. Idza nudiyatis sholat fantasir, ya namun niku. Wa idza nudiyatis sholatu min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Perintahnya jelas seperti itu dan fadilahnya besar sekali. Maka Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi tetap mengatakan wajib Jumat walaupun bertepatan dengan hari raya. Yang ada rukhsah bagi orang yang rumahnya jauh. Summa syahidtu nuli nyekseni sapa ingsun hu ing dina Jumat ma'a aliyin utuh sertane Ali to dina riyaya ma'a aliyin sertane Ali ibni Abi Thalib. Wa shalla mongko salat sapa Sayyidina Ali qoblal khutbati ing dalem sadurunge khutbah. Summa khotabanu li khutbah sapa Sayyidina Ali annasa ing menungso. Faqala mongko ngendika sapa Ali inna Rasulullahi setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha nglarang sapa Kanjeng Nabi kum ing sira kabeh antak kulu ing yen to mangan sira kabeh luhumanuskikum ing daging kurban ira kabeh fauqa salasin ing dalem 3 dina. Jadi kemudian saya menyaksikan hari raya bersama Ali, yakni Sayyidina Utsman sudah berganti Sayyidina Ali. Beliau dalam khutbahnya mengatakan masih melarang orang menyimpan daging kurban di atas 3 hari, dan ini sudah saya terangkan hukumnya tadi dan juga minggu kemarin. Wa an Ma'mar an-Zuhri an Abi Ubaid nahwahu ing sepadane hadis. Haddatsana Muhammad ibnu Abdurrahim akhbarana Yaqub bin Ibrahim bin Sa'ad an ibni akhi ibni Syihabin an ammihi ibni Syihabin an Salimin an Abdillah ibni Umar radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulu mangano sira kabeh minal adhiyi saking pira-pira kurban salasan ing dalem 3 dina. Wa kana lan ana sapa Abdullah iku yakulu mangan sapa Abdullah bizaiti kelawan lenga zat minyak hina yang firu nalikane nafar yakni balang jumrah min Mina saking Mina kembali dari Mina. Ini ada istilah nafar awal, nafar sani. Yang balang jumroh tanggal 11 12 disebut nafar awal. Kalau ditambah lagi 13 11 12 13 nafar sani. Min ajri luhumil hadyi krono arae daging kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Asyribati sing dinteni ganti bab. Kitabul Asyribati utawa iku bab nerangno pira-pira
minuman atau ombenan. Jadi babnya berganti, kemarin tentang adhohi, tentang daging kurban, sekarang tentang minuman-minuman. Wa qaulillahi ta'ala lan dawe Allah ta'ala innamal khamru angin pestine khomer wal maisiru lan judi wal ansobu lan kurban kanggo berhala. Jadi ansob maknanya berhala. Jadi orang dulu itu kurban untuk berhala, disembelih di dekat berhala. Wal azlamu lan ngundi nasib iku rijsun najis min amali syaitoni saking penggaweane setan. Bacatani bu mongko ngedono sira kabeh ing khomer maisir ansab azlam la'allakum menawa-menawa ira kabeh kutuflihuna bejo sira kabeh. Niki manane ngeten, sesungguhnya khomer, judi, kurban untuk berhala, mengundi nasib itu adalah najis dan merupakan perbuatan setan, maka jauhilah supaya kamu berbahagia. Jadi tentang larangan, pertama larangan apa? Minum khomer, larangan minum khomer. Khomer itu minuman yang memabukkan. Kullu muskirin khomrun. Setiap perkara yang memabukkan bisa disebut khomer. Dulu di lingkungan orang Arab niku sudah menjadi kebiasaan mangan ngombene khomer itu biasa misalnya. Kalau ada pesta-pesta pasti nyediakno khomer iku pun dadi segojangan ten Arab niku. Sebelum datangnya agama Islam. Sebelum datangnya agama Islam. Ya mungkin pun kata kejadian sing mari minum khomer tukaran, sing mari minum khomer mabuk, sing mari minum khomer mati, sing niku pun kata. Cuma zaman itu belum diharamkan. Nah, belum diharamkan. Sehingga ada yang tanya, wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir kan ngoten. Kul fihima ismun. Mereka bertanya tentang khamr dan maisir. Katakan di sana ada ismun. Ada juga manfaatnya. Tapi dosanya lebih besar dari manfaatnya. Wa ismuhuma, dosanya lebih besar daripada manfaatnya. Loh, ada manfaatnya dulu itu khomer untuk perdagangan, karena orang Arab, orang Mekah itu hidupnya berdagang. Jadi kulaan khomer dari Syam, dari orang Romawi dengan harga murah dijual di Mekah, dapat untung. Manfaatnya begitu. Nah, masih dilakukan terus ngoten. Sehingga suatu ketika sahabat-sahabat setelah minum khomer dilaksanakanlah sholat jamaah. Dilaksanakanlah sholat jamaah. Akhirnya ada yang ngimami waktu itu pakai surat kul ya ayyuhal kafirun, wulet gak karu-karuan. Karena sing ngimami iki setengah mabuk. Wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud.
malah fatal. A'budu ma ta'budun, sampai bilang begitu. Saya menyembah apa yang kamu sembah, apa yang kamu sembah. Hai orang-orang kafir, kan begitu kan. Aku menyembah a'budu ma ta'budun, apa yang kamu sembah. Kan fatal itu, fatal. Selain bulat-bulat gak mari-mari fatal. Nya turun ayat, akhirnya turun ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Turun ayat ngoten. Hai orang-orang yang beriman, la taqrabus sholata, jangan kamu mendekati salat hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu sadar apa yang kamu ucapkan. Dadi wong salat itu kudu sadar. Iki mulane kula sampean dikengken ngaji. Ono ngarane wong sembahyang ora ngerti sing diucapno iki. Jadi ngerteni artine sing diwaca niku lho, niku penting niku. Lah kok gak sadar ngene niku aumunine. Aku menyembah apa yang kamu sembah. Aku menyembah apa yang kamu sembah. Kamu menyembah apa yang aku sembah. Padahal berkatanya itu kul ya ayyuhal kafirun. Mestinya aku tidak menyembah apa yang kamu sembah, hai orang kafir. Kamu tidak menyembah apa yang aku sembah, hai orang kafir. Lakum dinukum, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Kan ngoten lah. Bulet mawon, aku nyembah apa sing kok sembah. Engko suwe-suwe ayo nang gereja bareng-bareng. Ayo nang masjid bareng-bareng. Anjene wong mabuk. Akhirnya sampai turun ayat, jangan dekat-dekat sholat wa antum sukaro, kalau kamu lagi mabuk. Nah, turun ayat, belum haram total, belum. Jadi Islam itu bertahap, karena orang minum khamr pada waktu sudah mendarah daging, kuwabeh mabukan wong Arabian niku. Nggih, nganti sakniki sik wonten sikan. Tapi nek mabuk ku nang jero omah, rawani metu. Nggih, dikancing. Krana nek metu syariat berlaku. Ngeten lho. Bas metu mabuk cekel polisi, wis betul-betul terbukti minum khamr, ini dipukul. Kalau madhab Syafi'i pukul 40 kali. Kalau ghairu Syafi'i ada mengatakan sampai 80 kali. Ning Indonesia enak wong mabuk ning embong-embong ora ono sing nyekel polisi nih. Jadi sampai sekarang masih ada di Arab, di Saudi, di orang mabuk ku ono, cuma ning jero omah. Dadi kula sampean gak ero. Ngoten. Mboten koyo arek-arek enom mabuk pinggir embong. Mboten ngonten, gak wani. Nah, lalu kemudian masih belum diharamkan total, belum. Lalu kemudian sahabat ini ada yang mengadakan jamuan makan. Wis ono mantenan apa-apa pesta disediakan khamr ngoten. Mari minum khamr. Mari ono sahabat sinten ngoten ya. Bersair, nyanyi-nyanyi ngoten. Salah satu syairnya itu menghina orang Ansor. Ada orang Ansor yang merasa terhina, akhirnya napa jenenge suguhane niku unta, daging unta, ndase unta. Dadi lek mari mangan akeh belunge gede-gede ngoten lho. Nah, belunge gede-gede niku dikeprukno ndase. Dadi belung sing gedhe mang dikeprukno ndase wong sing syair ngenyek wong Ansor, ngoten lho. Dadi padha sahabate niki. Kan ada sahabat Muhajirin, ada sahabat Ansor. Sahabat Muhajirin mbek mabuk ngenyek sahabat Ansor. Akhirnya sing dinyek gak trimo, yo kok belum gede dikeprukno sirahe perak ngeten pun. Terjadi tukaran. Akhirnya dikepruk ndase gak trimo, lapor ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kemudian turunlah ayat niki. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlamu rizsum min amalish syaiton. Fajatanibu la'allakum tuflihun. Sesungguhnya khamr wal maisiru dan judi wal ansabu kurban untuk berhala wal azlamu dan mengundi nasib adalah najis.
makna najis itu haram. Min amali syaitan, dari perbuatan setan, maka jauhilah supaya kamu berbahagia. Jadi makna khomrun atau khumrun itu adalah menutup atau menyembunyikan. Makna dasarnya niku ngoten. Maknanya khomer ini bisa menutup akal. Akal yang normal bisa rusak karena minum khomer. Sedangkan maqasidus syariah, salah satu dari tujuannya syariat itu adalah hifdzul akli, menjaga akal. Maka diharamkanlah khomer. Yang termasuk khomer whisky, bir bintang, topi miring, teklin, terus nomale pokoknya jenis ini pokoknya sing memabukkan. Diteliti sekarang, zaman sekarang ini, kalau minuman yang beralkohol, alkoholnya di bawah 5% itu tidak memabukkan. Tapi kalau alkoholnya sudah di atas 5%, nah itu memabukkan. Di penelitian orang sekarang. Jadi minuman yang memabukkan adalah khomer, dan khomer itu haram. Mbuh jenenge apa ae wis, ngoten. Iki duduk khomer kok, iki arak, ya padha ae pokoke mabuk ya. Pokoke mabuk ya haram, ngoten. Iki duduk khomer iki sampanye gitu kok Prancis enak. Iya, Cak. Pokoke mbuh jenenge apa ae nek mabukno iku ya haram, katut khomer. Ya, khomer. Tapi menurut madhab Hanafi, sama cek pandangannya cek luas ya. Itu kata beliau, khomer itu hanya yang dibuat dari anggur. Yang tidak dibuat dari anggur namanya nabit, tidak diharamkan. Jadi kayak sampahnya kayak apa mawon lek gak buat teko lek tidak dibuat dari anggur, misalnya teko tape misalnya. Oh, enggak apa-apa. Madhab Hanafi dari biar ada apa namanya pandangan yang tidak mengatakan khomer Imam Hanafi. Tapi khomer jelas haram, maksudnya gitu. Maksudnya gitu. Hanya perbedaannya itu yang dibuat dari apa. Tapi kalau khomernya jelas haram. Sama kali ini gitu. Riba, nek riba itu mesti haram. Tapi utang bank apa wis mesti riba. Nah, ini kan belum tentu, ini kan? Belum tentu riba. Maka ulama Ahlussunnah wal Jamaah NU mengatakan hukumnya 3, haram, syubhat, dan halal. Ya dilihat. Nah, niki. Tapi menurut jumhur ulama, apa saja yang memabukkan, baik itu dibuat dari anggur atau tidak dari anggur, yang penting memabukkan, bisa merusak akal, disebut khomer, dan khomer itu hukumnya haram. Paham ya? Nah, jadi inilah untuk menjaga akal wong saiki ku aneh, wong dikai akal sempurna kok kepingin dirusak niki lho. Ndak ngono maneh, wong wis dikai derajat menungso kan makhluk paling mulya. Nggih. Ana fenomena aneh, wong kepingin dadi kewan. Naudzubillah min dzalik. Dadi ngentekno dhuwit atusan juta, kepingin tampil koyok kerek. Niki ten Jepang ten luar negeri kathah niki. Dadi lek tampil di muka umum kerek, nggawe kostum, nggawe anu mesti kerek. Bahkan ono sing tampil koyok kadal, koyok pedes, ini dioperasi, Pak. Dioperasi. Dadi mripate dipersisno koyok kewan. Nggih.
Ya Allah. Dan itu menghabiskan uang ratusan juta. Jadi wis dikei derajat menungso sempurna, kepingin mudhun derajat kewan. Lah iki lho wong aneh. Ya Allah, zaman menungso zaman akhir iki koyo ngene ya. Sudah disempurnakan jadi manusia, kepingin jadi binatang. Niki kata sak niki ten luar negeri kata. Ya bukan orang Islam ngono. Nek wong Islam ya cek kebajute. Cek kebaju cuma arek nom-nom kadang-kadang niru ngono. Penampilane niku niru, ya Allah. Yang menungso kan paling sempurna bulan ya. Paling mulya. Lah kok kepengin dadi kewan, ya Allah. Nah, ngeten lah. Jadi dengan mengaji ini akan tahu ilmu. Dengan ilmu itu kita tahu betapa besar nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Wis dadi menungso alhamdulillah, syukur kepada Allah. Bagaimana syukurnya? Banyak sholat, banyak ngaji, banyak ibadah. Mudah-mudahan semuanya yang datang saya doakan panjang umur. Kuwabe sing rawuh sregep ngaji minggu pagi, muga-muga dawa umur, tawil umur, sehat wal afiat, fi taatillah, sregep ibadah, kathah rezekine, lancar rezekine, barokah uripe, barokah ilmune, barokah putra putrine, sedaya bahagia keluargane. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma yassir lana kullal umur, Allahumma yassir lana kullal umur, Allahumma yassir lana kullal umur wa afina min kulli hammin aw bala'in aw anin. Iftah lana babal futuh, iftah lana babal futuh, iftah lana babal futuh ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin waj'alna minar rasyidin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal awwali Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.